Уӕ райсом хорз нӕ уарзон телевизормӕ кӕсджытӕ ӕмӕ уын райдзаст райсомтӕ кӕнӕд. Абон дӕр та уын бацӕттӕ кодтам цымыдисаг ӕрмӕджытӕ. Ивгъуыд къуыри мах афӕндараст кодтам цӕрвкъахӕнтӕ. Ныр та чырыстон диныл хӕст адӕмӕн райдыдта комбӕттӕн. Уырнӕг адӕм сӕхи рагагъоммӕ райдайын цӕттӕ кӕнын ацы бонтӕм. Рагӕй ӕрӕгмӕ дӕр бӕлвырд бонты ком дардтой ирон адӕм дӕр. Уӕдӕ цы иу кӕны ӕмӕ цы хицӕн кӕны чырыстон диныл ӕмӕ ирон ӕгъдауыл хӕст чи у, уыдоны? Цӕмӕй хабӕрттӕ бӕлвырддӕр базонӕм, уый тыххӕй мах ацы райсом аныхас кӕндзыстӕм нӕ уазджытимӕ. О, райсом хорз. Бузныг. Райсомы хорз. Райсомтӕ хорз. Бузныг кӕнӕм ӕрбадзыстут, уый тыххӕй мын тынг ӕхсызгон у. Ӕрдӕбон куыд загътон, афтӕмӕй ӕцӕгӕйдӕр мӕнӕ райдыдта комбӕттӕны къуыри, зӕгъгӕ. Кӕд гӕнӕн ис, уӕд ма мын ӕй радзурут, цы хицӕндзинӕдтӕ дзимӕ ӕрдӕбон куыд загътон, чырыстон диныл хӕст адӕм, стӕй ӕнӕуый мӕнӕ ирон ӕгъдӕуттӕм ӕргом чи здахы, уыдон. Махӕн нӕ ӕгъдау цы у ирон адӕмӕн? Не гъдау, нӕ дин дӕр ӕмӕ алцыдӕр баст сты ӕгъдауимӕ. Мӕ уыцы ӕгъдаумӕ бӕрӕгбӕттӕ дӕр нӕ уӕларвон Хуыцауӕй райдайӕмӕ зӕдтӕ, дзуӕрттӕ ӕмӕ бардуӕгтӕ иууылдӕр ирон адӕм йӕ уыдоны сӕхӕдӕг сӕхи хуызӕн сӕ нӕмттӕ ардтой. Ныр сӕ кӕмдӕр, ӕвӕццӕгӕн, чырыстон дин куы райстам, уӕд йӕ тӕвагмӕ гӕсгӕ ӕмӕ баиу сты ӕмӕ сӕ куыддӕр хӕццӕ кӕнын дӕр райдыдтой бирӕ. Мӕнӕ Уастырджи Святой Георгиимӕ куыд нымайынц, уымӕ гӕсгӕ. Ӕмӕ хер ирон адӕм дардтой мархо. Ӕмӕ мархо дӕр йӕ уый дӕр у комбӕттӕн. Уымӕн ӕмӕ нӕ хордтой алхӕринӕгтӕ. Уыдис ын афонадыл, кӕд цы бахӕрын хъӕуы, уыдон дӕр бӕлвырдгонд уыдысты, алцыдӕр уыдысты. Ӕмӕ хер комбӕттӕн ӕмӕ комдарын ӕртӕккӕ сси мӕнӕ уырыссагау зӕгъон модӕйы хуызӕн. Ӕмӕ йӕ аивтой растдӕр нӕ дам хӕрын. Ӕз йӕ уыцы хӕринӕгтӕ, йӕ уыцы 40 боны нӕ бахӕрдзынӕн, йӕ уыцы дыууиссӕдз боны мӕнӕ йӕ райдайдзӕн куадзӕнмӕ уыдзысты, мӕ дам, ӕз ӕмӕ уый рӕдыддзинад у, уый раст нӕу. Хъуамӕ уд дӕр ныссыгъдӕг кӕнай. Дӕ уд фыццаджыдӕр уа уд сыгъдӕг. Адӕймагыл азтӕ куы рацӕуы, ӕнӕ тӕригъӕд сывӕллонӕй уӕлдай ничи, уӕд ӕм цыдӕр тӕригъӕдтӕ вӕййы цыдӕртӕ. Мӕ ӕвӕццӕгӕн, Хуыцау нын ахӕм бар радта, ӕмӕ цыдӕр бонты мидӕг ӕмӕ дӕхицӕн бафыдӕбон кӕ, дӕхи гуыбынӕй дӕр фелхъив, алцӕмӕй дӕр ӕвзӕр дзыхӕй дзурӕн нӕ уыди, ӕвзӕр митӕгӕнӕн нӕ уыди, кусӕнтӕ дӕр-иу нӕ уыди цыдӕр бавналынмӕ. Уымӕн ӕмӕ иу адӕймаг уӕд уыцы хъуыддӕгтӕй йӕхи ныссыгъдӕг кодта. Ӕмӕ иу куы фӕдардтой, уӕд та уыди уже комадзӕнты мӕ уӕд бӕрӕгбоны хуызӕттӕ сты. Гъер мӕнӕ куы райдайы ацы комбӕттӕн, уӕддӕр растӕй загъта, ӕрдӕбон цӕрвкъахӕнты куы вӕййынц, уӕд райдайы мӕ къуырисӕры ӕмӕ мӕ зӕгъын фӕнды цы алы бонӕн дӕр нӕ фыдӕлтӕ цӕмӕй хицӕн кӕнынц мӕнмӕ гӕсгӕ, уымӕн ӕмӕ-иу ком дардтой, мӕ-иу алы бон дӕр цыдӕр кӕйдӕр номыл дардтой. Уыдис ма къуырисӕр Алардыйӕн, мӕнӕ Тутырӕн дӕр-иу дардтой, значит, Уастырджийӕн та-иу къуырисӕры йӕды фӕссихор райдтой, ӕмӕ-иу дыццӕджы дӕр Уастырджи номыл дардтой. Уастырджи номыл дардтой куыд сылгоймӕгтӕ, афтӕ нӕлгоймӕгтӕ дӕр дардтой. Ӕртыццӕджы та йӕ хуыдтой, куыд диссаг у мӕнӕ бонтӕм гӕсгӕ. Ӕртыццӕджы та йӕ хуыдтой цъиуы комбӕттӕн, нӕ цъиуты комбӕттӕн, уымӕн ӕмӕ йӕ чызджытӕ дардтой. Ӕмӕ йын нысаниуӕг уыди, цӕмӕй-иу сын цъиутӕ мӕнӕ куырдтой-иу, цӕмӕй сын цъиутӕ се фсиртӕ ма бахӕрой сӕ... Сӕгӕйдӕр уымӕ дӕр кастӕн, мӕнӕ куы цӕттӕ кодтон мӕхи равдыстмӕ, цъиуты, зӕгъгӕ, мӕ фӕдис кодтон. Цъиуты комбӕттӕн, зӕгъгӕ. Майрӕмбоны та мады Майрӕмӕн дардтой комы фылдӕр сылгоймӕгтӕм, афтӕ алы бонӕн дӕр хицӕн нысаниуӕг уыдис. Уымӕй дӕр ӕрхӕцӕн. Ам иухуызон вӕййынц мӕнӕ йеды чырысто динимӕ баст куыд сты, уӕд мӕ райдыдта еуцы комбӕттӕн ме цалынмӕ суадзай, уӕдмӕ иухуызон. Ну, аргъуанмӕ цӕуынц, уыдонӕн дӕр цыдӕр бонтӕ, цыдӕр бӕрӕгбӕттӕ вӕййы. Фӕлӕ ӕз зӕгъын афтӕ, ӕмӕ ирон адӕм мӕнӕ чырыстон динӕй раздӕр дӕр кодтой уыцы хъуыддӕгтӕ. Ома уӕддӕр мӕнӕ абон нӕ студийы стут, ома хистӕр кары адӕймагмӕ мӕнӕ кӕстӕр, зӕгъгӕ, афтӕ раст зӕгъӕн ис, ӕмӕ ӕцӕгӕйдӕр абон ӕрбацыдыстут мӕ дӕхи цӕстӕнгас дӕр уый адыл мӕнӕ Батрадз, дӕу дӕр та куыд хъуыды кӕныс ацы комбӕттӕны тыххӕй, дӕумӕ та цавӕр цӕстӕнгас и? Мӕнмӕ ахӕм цӕстӕнгас ис, мӕ нӕ фыдӕлтӕ чырыстон дин раджы райстой, мӕ нӕ фыдӕлты ӕгъдӕуттыл чырыстон дин тынг йӕ тӕфаг нӕ, фӕлӕ дзӕбӕх фӕд ныууагъта. Ӕмӕ мархо дӕр баст у чырыстон динимӕ. Алан та чырыстон дин райстой дӕсӕм ӕнусы ӕмӕ уӕдӕй минарӕй фылдӕр рацыдис. Куыд бамбӕрстам, афтӕмӕй ӕцӕгӕйдӕр Тамерланы дӕр нӕ бамбарын кодтай, ӕмдзу кӕнынц нӕ Германы чырыстон динимӕ баст цавӕрдӕр бӕрӕгбӕттӕ ӕмӕ ирон адӕммӕ дӕр. Уыйадыл, цӕмӕй комбӕттӕны тыххӕй бӕлвырддӕр базонӕм, уый тыххӕй мах бацӕттӕ кодтам ӕрмӕг ӕмӕ йӕм нӕ телевизормӕ кӕсджытӕ сымах дӕр бакӕсут. Ирыстонмӕ ӕрбахӕццӕ стыр комбӕттӕн ӕмӕ суанг зӕрдӕвӕрӕнмӕ фыццаг бонмӕ ахӕсдзӕн. Хуыцауы номыл хиуылхӕцӕн ӕгъдау адӕймаг йӕхиуыл куыд хъуамӕ бавзара, цы хуызы фӕфидар кӕна йӕ удыхъӕд, йӕ уырнындзинад, уый нын радзырдта Иры сыгъдӕг Мады Майрӕмы аргъуаны сауджын Хъуысаты Игорь. Ацы бонтӕ уымӕн ӕвӕрд сты, цӕмӕй йӕ уырнынад адӕймаг фӕкарздӕр кӕна, фылдӕр бакува, фылдӕр бакӕса хорз чингуытӕ, сыгъдӕг фыст, кӕцыйы адӕймаг кувгӕ-кувгӕйӕ мах дзурӕм, Евангели куы бакӕнӕм, уӕд та Хуыцау дзуры, мах та нӕ дзыхыл хӕцӕм ӕмӕ йӕм хъусӕм. Ахӕм ирон куывд уыдис, кӕцы ныффыста Гатиты Барис ӕмӕ дзы ахӕм ныхӕстӕй Куадзӕны куывд у. Чырысти нӕ комдартӕн барст фӕуӕд, нӕ мӕгуыр бинонты, дам, гыццылӕй хистӕрмӕ иу дӕр ком фӕдардтам, ӕмӕ мах зонӕм, дӕ дзӕнӕты дӕттыс бынӕттӕ, ацы дунейы, дам, дӕ номыл ком чи дардта, уыдонӕн, мӕ, дам, нын саккаг кӕн. Сау зӕгъӕд не ппӕтӕн дӕр, чидӕриддӕр ацы бонтӕ нымайы, кӕмӕндӕриддӕр зынаргъ сты, цӕмӕй сын Хуыцау баххуыс кӕна ацы рухс бонтӕ сыххӕст кӕнын. Ирӕттӕ рагӕй дӕр уыдысты кувӕг адӕм. Тӕтӕры ныппӕрсты фӕстӕ хӕхты куы ӕрцардысты, уӕдӕй абонмӕ сӕ куывддон ӕгъдау ӕнувыдӕй ӕххӕст кӕнынц. Уыйадыл, ӕвӕццӕгӕн, бирӕтӕн ахсджиаг уыдзӕн фехъусын, ирон дин ӕмӕ чырыстон дины ӕхсӕн цы ахӕстытӕ ис ссарӕн, уый дӕр. Ирон ӕгъдаумӕ кӕсын комбӕттӕн аргъуаны Великий пост. Сӕд ирон ӕгъдау вӕййы астӕумархо, аргъуаны кӕсӕм средина поста. Уымӕн дӕр йӕхи ӕгъдӕуттӕ вӕййы. Мӕ афтӕ кӕрӕдзи фӕрсты фӕцӕуынц. Куадзӕнӕн йӕ фӕстӕ, стӕй куадзӕны фӕстӕ бӕрӕгбӕттӕ. Уый дын зӕрдӕвӕрӕн, уый дын кӕрдӕгхӕссӕн, дауджытӕ, аргъуаны кӕсӕн Вознесение, Пятидесятница, Дед всех святых. Куадзӕн кӕм ис, уым та ис комбӕттӕн, уый дын фыды комбӕттӕн, уый дын комахсӕны бонтӕ, уый дын тутыры бон, ӕртӕккӕ стыр тутыртӕ, аргъуаны та День Святого Федора дыууӕ хатты вӕййы. Комбӕттӕны размӕ, стӕй комбӕттӕны йӕ фыццаг къуырийы сабаты. Стӕй уӕд лауызгӕнӕнтӕ, фыццаг лауызгӕнӕнтӕ, дыккаг лауызгӕнӕнтӕ, аргъуаны поминальные дни. Стӕй куадзӕны размӕ вӕййы зазхӕссӕнтӕ. Аргъуаны кӕсӕм верное воскресенье, Лазарева суббота. Афтӕ зӕгъӕм, уыдон иудӕр сты совпадение, афтӕ уӕлдай хабар рауадис, афтӕ иу иннӕмӕй рацыдис. Нӕ республикӕйы адӕмӕй бирӕтӕ сты чырыстон диныл хӕст. 1075 азы нӕ зӕххыл ӕрбынатон чырыстонад Уӕрӕсейы динхӕсджыты фӕрцы. Уымӕй раздӕр та аланты нӕ рагфыдӕлты бӕсты аргъуыд ӕрцыд нӕуӕдз ӕхсӕрдӕсӕм азы. Чырыстон дины фӕрцы Ирыстоны райдыдта парахат кӕнын фыссынад, аргъуанты фӕзынд скъолатӕ, ӕмӕ уый фадат радта ӕрмӕст сывӕллӕттӕн нӕ, фӕлӕ хистӕр кары адӕмӕн дӕр зонынады дыргътӕ тонын. Уӕдӕ дызӕрдыггаг нӕу Чырыстийы фӕдзӕхстытӕ нӕ адӕмы цардмӕ бирӕ хӕлардзинады идейӕтӕ кӕй ӕрбахастой, уый дӕр. Уӕдӕ федтам ӕрмӕг нӕ уазджытӕ, бамбӕрстам комбӕттӕны тыххӕй дӕр, фӕлӕ мӕ фӕнды бӕлвырддӕр базонын, Ирмӕ ӕрдӕбон раст бафиппайдтай, мӕнмӕ гӕсгӕ Тамерлан модӕ нын сси ӕцӕгӕйдӕр мӕнӕ гъер ком дарын, ома уыйас ӕгъдау, уыйас мӕнӕ дӕхи ссыгъдӕг кӕнын, зӕгъгӕ, уый дӕр ӕй нал барынц, фӕлӕ ӕз уыцы хӕринаг нӕ хӕрын, мӕн уый нӕ хъӕуы. Диетӕйы хуызы. Диетӕ, Ома раст зӕгъыс. уды сыгъдӕгдзинад мӕнӕ Тамерлан тынг раст загъта, фыццаг хъуамӕ дӕ уды ссыгъдӕг кӕнай. Дӕ хъуыдытӕ, дӕ митӕ дӕр хъуамӕ раст уой. Уыдон та диетӕймӕ диетӕйы хуызы сӕм кӕсы мӕнӕ уый нӕ хӕрын, ай нӕ хӕрын, мӕ смӕллӕг уыдзынӕн, мӕ фӕрӕсугъддӕр уыдзынӕн. Бирӕтӕ махӕн хъуыдытӕ дӕр ис. Ӕвӕццӕгӕн, даргӕ дӕр уый тыххӕй кӕнынц уыцы комы, мӕнӕ фӕмӕллӕгдӕр. Бирӕтӕ у. Бирӕтӕ у. Фӕлӕ уӕддӕр цӕмӕ гӕсгӕ афтӕ рауад, зӕгъӕм, Тамерлан, ӕмӕ кӕстӕртӕ фылдӕр се ргом раздӕхтой куыд диетӕ, зӕгъгӕ, фӕлӕ мӕнӕ дӕ уд сыгъдӕг кӕнӕ у нӕ. Афтӕ цӕмӕ рауади? Цӕмӕ гӕсгӕ, кӕд хистӕртӕй, кӕд ӕй раст нӕ бамбӕрстой? Цӕмӕ афтӕ адарддӕр сты? Мӕнмӕ гӕсгӕ, амӕн ис бирӕ аххосӕгтӕ. Ер рагфыдӕлтӕ фылдӕр мӕнӕ революцийы агъоммӕ дӕр нӕ фыдӕлтӕ цардысты хохбӕсты. Ӕмӕ ма уӕд уыдис бирӕ хистӕртӕ, зондджын хистӕртӕ. Ӕз ӕрдӕбон дӕр бахахх кодтон, махӕн нӕ уырнынад дӕр у не гъдау, ирон адӕмӕн ӕгъдау. Мӕ уыцы ӕгъдау бирӕвӕрсыг уалдз дӕр ӕм хауы. Бӕрӕгбӕттӕ дӕр, хи дарыны уаг дӕр, ну, алцыдӕр ӕм хауы нӕ ирон ӕгъдаумӕ. Ӕмӕ и фӕстӕ советон дуг куы ралӕууыди, уӕд ӕй зонӕм иууылдӕр, советон дуг тынг бирӕ уарзын. Уый хуызӕн дзы мӕнӕ ацардтӕн алы хуызӕн йеддӕмӕ дзы уый хуызӕн, ӕвӕццӕгӕн, адӕмӕн хуыздӕр нӕ уыди, мӕнмӕ гӕсгӕ ӕз афтӕ зӕгъын. Фӕлӕ дзы аивдзинӕдтӕ дӕр бирӕ уыди, уымӕн ӕмӕ дины ныхмӕ стох кодтой. Уырнынады ныхмӕ. Нӕ не гъдӕуттӕ нын нӕ уагътой. Кӕс-ма, ӕрхъуыды ма кӕн, тортӕ-иу Хетӕджы къухмӕ куы цыдысты, адӕм уӕд-иу чи йӕ гуыбыны цъарыл бырыди, чи нӕхтӕртты хсӕнты цыди, нӕ уагътой. Мӕ цы хъыгдары, адӕймаг мӕм афтӕ кӕсы, адӕймаг истӕуыл куы уӕнда, мӕ истӕмӕй куы тӕрса зӕрдӕхудтӕй, тӕригъӕд райсынӕй, уӕд уый стыр хорздзинад, уыцы адӕймаг ӕвзӕрдзинӕдтӕ никуы бакӕндзӕн. Ӕртӕккӕ мӕнӕ чырыстон дины куы саргъуыдтой, уӕдӕй 1100 азы цӕудзӕн мӕ уыцы бӕрӕгбонмӕ цӕттӕ кӕнынц, алцыдӕр ӕххуыс кӕнынц, сӕ цӕрӕнбон бирӕ мӕнӕ аразын, цалцӕг кӕнын. Ирон адӕмӕн алкӕмӕн дӕр уыди йӕхи бардуаг. Алы мыггагӕн дӕр. Мыггагӕн дӕр уыди. Алы бынатӕн дӕр. Алы бынатӕн дӕр. Стӕй ма мӕнӕ куы райсӕм, ер уырысмӕ дӕр уыди мӕнӕ чысыл Донбеттыр, зӕгъгӕ, мӕ ер ирон адӕм ма мӕнӕ Галагон дӕр донӕн дӕр ма уыдис. Карчиклой, Аларды. Бирӕ. Хер мӕ уыдон мӕнӕ расагъта. Уыдон нын чырыстон динмӕ уыдон ницы бар дарынц. Уыдон сты мӕнӕ нӕ рагфыдӕлтӕ, цы уырнынад нын ныууагътой, уыдонмӕ хауынц. Фӕлӕ цӕмӕдӕр гӕсгӕ сымхӕццӕтӕ сты. Тынг сымхӕццӕтӕ Кӕрӕдзи Тынг сымхӕццӕтӕ сты. Мӕ ер куыд у, хъыгагӕн сӕм афтӕ зӕгъгӕ, ӕртӕккӕ рыгон адӕм, бирӕ рыгон адӕм ис нӕ, мӕ тынг сӕргом аздӕхтой ирон ӕгъдӕуттӕм, ирондзинадмӕ. Иннӕтӕ та мӕнӕ чырыстон динмӕ, уыдон та уырдӕм цӕуынц. Уый хорз у, се ргом раздӕхтой. Фӕлӕ сын нал баззад ахӕм хорз хистӕртӕ, нӕ? Ӕмӕ сын чи бацамона? Уӕдӕ ма уыйадыл, Тамерлан, уый дӕр ма мӕ фӕнды базонын, ӕмӕ ӕцӕгӕйдӕр йе ӕндӕр адӕмыхӕттытимӕ нӕхи куы абарӕм, уыйадыл загътай, зӕгъгӕ, нӕ, цӕмӕй нӕ ӕгъдау ма фесӕфа, нӕ, уый кой кӕнӕм. Фӕлӕ цӕмӕдӕр гӕсгӕ йе афтӕ рауайы ӕмӕ ӕндӕр адӕмыхӕттытимӕ абаргӕйӕ, уӕддӕр уыдонмӕ се рмӕны сӕ чындзӕхсӕвы конд дӕр, сӕ зианы хъуыддӕгты дӕр цӕмӕдӕр гӕсгӕ мӕнӕ сӕрмагондӕй цавӕрдӕр фӕткмӕ, нӕ фӕткӕвӕрдмӕ гӕсгӕ цӕуынц, уӕд махмӕ цӕуын нӕу афтӕ. Сты афтӕ зӕгъын, махӕн нӕ ирон ӕгъдау уыдонӕй бирӕ бӕрзонддӕр у, бирӕ. Уыдон искӕй кой кӕнын раст нӕу, нӕ цы гъдау сӕм имамы зӕгъут? Мӕнӕ куыд зӕгъынц, дӕу тыххӕй, мӕн тыххӕй, уый тыххӕй махӕн алцыдӕр ис бӕрӕггонд. Фыццаг кӕй ном ссарӕм, дыккаг, ӕртыккаг, нуазӕн кӕд раттын хъӕуы, нуазӕн кӕмӕн раттын хъӕуы, сыстын кӕм хъӕуы, бирӕ цыдӕртӕ никӕмӕ, иу адӕм хатмӕ дӕр уыдон нӕй. Мӕ сӕм кӕд нӕй, мӕ сӕ уыйадыл хуыздӕр хъахъхъӕнынц. Нӕ хъахъхъӕнынц, нӕ хъахъхъӕнынц, махмӕ хӕлӕг фӕкӕнынц, бауырнӕдтӕ махмӕ хӕлӕг фӕкӕнынц. Иу дӕнцӕг кӕд радзурӕн ӕрхӕссӕн и, уӕд Цӕуылнӕ? Ӕз куыстон зонадон центры, мӕнӕ Владикавказский научный центр, йӕм Кусаты Толикӕн уыдтӕн йӕ хӕдивӕг. Мӕ куыстмӕ гӕсгӕ Мӕскуымӕ арӕхстӕн. Мӕнӕ ма дӕр иу ссыдысты академиктӕ ӕмӕ сӕвӕртӕ ӕрдӕбон ской кодтай, дӕргъӕвстӕ ма ластам сӕвӕртӕ Куырттаты коммӕ алцыдӕр. Ӕмӕ хер уазӕгӕн изӕрысын бахӕрын кӕнын нӕ хъӕуы, стӕй сӕ куы аласайд. Ӕмӕ иу куы скуывтам Стыр Хуыцауы тыххӕй, Уастырджийы тыххӕй, мӕ фӕстӕ афтӕ дарддӕр. Ӕмӕ ӕз уырдӕм ацыдтӕн, уӕд чъиритеттӕ нӕма кодтой, ардыгӕй аластон, уӕ фарн бирӕ нӕхион скодтам, ӕмӕ сӕ микроволновкӕйы схъарм кодтам. Я уым академикы еды секретары приемный ӕмӕ вице-президенты. Ӕмӕ, дам, ды, зӕгъын, цӕй уӕхӕдӕг нӕ, дам, Тамерланды, дам. Ӕмӕ сын ам чи уыди, уыдон ӕрбамбырд кодтам. Ӕмӕ сын Хуыцауы тыххӕй загътон, стӕй, зӕгъын, херам ирон ӕгъдӕуттӕ куыд кӕнон, ам Мӕскуы, ам уыдон цӕмӕ хъӕуы уыдӕттӕ. Мӕ зӕгъын, давайте за нас, мӕн афтӕ. Мӕнӕ иу дзыхӕй бауырныдта. Тамерлан Азавастырджи, сӕ зӕрдӕмӕ цӕуы. Сӕ зӕрдӕмӕ цӕуынц мах ӕгъдӕуттӕ. Уыдон дӕр ма бахъуыды кодтой, чи у, цӕй бардуаг у, цӕй тыххӕй у, куыд у, мӕ сын ӕй куы бамбарын кодтам, сӕ зӕрдӕмӕ цӕуынц. Батрадзмӕ кӕстӕр у нӕ, ме байхъуыстон ӕрдӕбон ӕмӕ бирӕ хъуыддӕгтӕ мӕнӕй хуыздӕр зоны. Мӕ уый йед нӕу, дӕнцӕг нӕу мӕнӕ иннӕтӕн. Тамерлан дӕр сӕ радзырдта, мӕхӕдӕг дӕр цы зӕгъинаг уыдтӕн, чындзӕхсӕвы тыххӕй. Махӕн нӕхи ӕгъдау, нӕхи фӕтк ис, мӕ искӕй искӕй ӕгъдӕуттӕ ӕмӕ искӕй фӕтктӕ ма хъуамӕ фӕзмынӕм. Ме фӕзмынгӕ дӕр нӕ кӕнӕм уыйас, фӕлӕ уӕддӕр уый кой кӕнын ӕмӕ фӕзмынӕм чи зоны, фӕлӕ уый кой кӕнын ӕмӕ уӕддӕр цӕмӕдӕр гӕсгӕ фагӕй нӕ зонӕм хъахъхъӕнын. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы. Уый афтӕ у. Уый дӕр мӕнӕ Тамерланимӕ тынг раст дӕн. Куырыхон хистӕртӕ нӕм бирӕ нал ис. Чи бацамона, уый тыххӕй ӕмӕ зондамонӕг хистӕр, кӕстӕр та хъуамӕ хъусгӕ кӕна. Ӕмӕ хъыгагӕн, мӕ уый тыххӕй ахӕм уавӕрмӕ рцыдыстӕм. Уыйадыл комбӕттӕн цал боны, цал къуырийы дӕргъы фӕцӕуы, уый ма мын зӕгъут. Дыууӕ къуыри. Дыууӕ къуыри. Бирӕтӕ бахатыр кӕнут фондз къуыритӕй. Нӕ, ома комбӕттӕн фыццаг нӕ фыдӕлтӕ кодтой фыццаг фыды комбӕттӕн, ома нӕхъӕн къуыри фыдызгъӕл хордтой. Гал-иу аргӕвсты фыццаг бон-иу къуырисӕр-иу хуыдис галыргӕвдӕн, иу фалӕмӕ. Урсы къуыри-иу. Урсы къуыри та дыккаг къуыри уыдис, фӕдта хордтой. Комбӕттӕн размӕ. Комбӕттӕн размӕ хордтой урссаг. Мӕ-иу фыры фыды къуыри куы фӕцис, уӕд-иу иу мигӕнӕнтӕ ныхсадтой, цӕмӕй дзы хъӕстӕ ма уой. Стӕй-иу сӕ фӕнык дӕр балвӕстой, цӕмӕй дӕр фыдызгъӕл ма уа, стӕг ма уа. Мӕ-иу урсы къуыри куы фӕцис, уӕддӕр-иу афтӕ бакодтой, ома иу сӕ мигӕнӕнтӕ ныхсадтой, сӕ комтӕ-иу ныхсадтой, цӕмӕй сӕ мацуал хӕццӕ кӕна. Дарддӕр комбӕттӕны фӕстӕ та Тутыры фыццаг-иу уыдис Тутыры къуыри, мархойы къуыдары куы ӕрцыди, фыццаг уыдис Тутыры къуыри. Стӕй мӕнӕ комбӕттӕн фӕстӕ уыдзӕн Тутыртӕ. Кӕд иу хатт гӕнис Тамерлан, Ерманӕй мӕнӕ зӕгъ ногӕй фыццаг сӕрфкъахӕнтӕ дарддӕр ӕви куыд цӕуынц? Афтӕ, афтӕ, сӕрфкъахӕнтӕ, стӕй уыцы пусӕй райдайынц, бӕрӕгбӕтты райдайынц. Хорз уаид, куы йӕ бамбарын кӕниккам, Ерманы цӕмӕй. Цыппурс, доныскъӕфӕн, темӕ уыдон дӕр кӕс-ма, афтӕ мӕнӕ чырыстон динимӕ уыдон афтӕ йед цӕуынц. Ӕмдзу кӕнынц, Машин, афтӕ вӕййы, машин рахатӕн дӕр нал вӕййы. Зӕй куыд зонын, мӕ зӕй куыд архивтеты ӕрмӕджытӕм гӕсгӕ, куыд базыдтон гӕсгӕ, комбӕттӕн дих кӕны дыууӕ къуыри вӕййы. Фыццаг къуыри фыды къуыри, дыккаг къуыри урсы къуыри, уый фӕстӕ мархо райдайы, мархойӕн йӕ фыццаг къуыри вӕййы тутыры къуыри. Уалдзыгон тутыр, афтӕ ма йӕ хонынц, уымӕн ӕмӕ иу нӕ фыдӕлтӕ кодтой фӕззыгон тутыр дӕр. Бамбӕрстам. Уыйадыл Германы кӕд бирӕтӕ нӕ зонынц, ӕмӕ кӕйдӕрты фӕнды бакӕсын ацы ӕрмӕджыты тыххӕй гыццыл бӕлвырддӕр ацы мӕнӕ кӕм ис гӕнӕн? Ис гӕнӕн, нӕ ахуыргӕндтӕ бирӕ ӕрмӕджыты рауагътой, фӕлӕ ӕмткӕй, ома ӕнцондӕр бамбарын кӕм ис, уый у Цыбырты Людвигы чиныг Уырыссаг уӕзон традиционная духовная культура осетин. Уый у, уым Цыбырты Людвиг рымбырд кодта. экспедици фӕцыдис 20 азы дӕргъы. Дыууӕ Ирыстоны. Дыууӕ Ирыстоны ирон адӕймагӕн йӕ тӕфаг кӕм уыдис, ома Гуырдзыйы ирон хъӕуты дӕр фӕцыдис, мӕ ӕрмӕг фембырд кодта ӕмӕ нӕ фыдӕлтӕ ӕгъдӕуттӕ куыд кодтой, уыдон ӕм иуылдӕр фыст сты мӕ уыцы райдианӕй кӕронмӕ иуылдӕр ирон бӕрӕгбӕттӕ, ирон ӕгъдауыл бӕстон фӕкуыст ӕмӕ бӕстон чиныг у. Уыйадыл иудзинад дӕр сӕрмагондӕй цы фарстатыл кусы, дзуры. Махӕн нӕ куыст баст у растдӕр ирон ӕгъдау бахъахъхъӕнын, кӕстӕртӕм ӕй фӕхӕццӕ кӕнын, ӕвзаг ма фесӕфа, ӕвзагыл дӕр кусӕм, уымӕн мӕнӕ бӕрӕг кӕнӕн у нӕ конкурсы ркаст ирон дӕны залиаз дӕр вӕййы, ис ма нӕм ног хъуыдытӕ, мӕнӕ уыдон дӕр уыдонӕй уыцы конкурсӕй цауддӕр нӕ уыдзысты. Фӕнды нӕ Нарты кадджытӕ ирон сывӕллӕттӕн, уыдон скӕнын, ахӕм хъуыдытӕ нӕм ис. Стӕй мӕнӕ лӕппутӕн Анахарсисы кубок, зӕгъгӕ, йӕ уыдӕттӕ. Сӕйрагдӕр нысан та нӕм ирон адӕмы цы бӕтты, ирон адӕмы мӕнӕ ӕгъдауӕй, нӕ уырнынадӕй налы боны цардӕн ахъаз чи фӕуыдзӕн, йӕ уый нӕм ахӕм хъуыды ис иудзинады мӕсыг саразын. Ма ацыдыстӕм дард, мӕнӕ кӕронмӕ фӕхӕццӕ дӕр кӕнӕм, фӕлӕ ма мӕнӕ ацы пандемитетӕ уыдысты, мӕнӕ уыдон дӕр кӕмдӕр бакъуылымпы кодтой. Мӕ кусӕм мах еу цы хъуыддӕгтыл кусӕм, ма фесӕфӕд. Хуыцау зӕгъӕд, Хуыцау зӕгъӕд, мӕнӕ пандемийӕйы тыххӕй мӕ афтӕ фӕнды раарфӕ кӕнын нӕ ирон адӕм алардӕй фӕдзӕхст уӕд. Мӕнӕ мӕ уый дӕр фыдрын у, бирӕ адӕмты бахъыгдардта ӕмӕ мах та фӕдзӕхст кодтам ахӕм амонд Хуыцау раттӕд. Бузныг, стыр бузныг, абон ӕм кӕй ӕрбадзырдтут, уый тыххӕй тынг ӕхсызгон нын у. Ӕмӕ кӕд нӕ телевизормӕ кӕсджытӕ дӕр се ргом аздахиккой ацы хъуыддӕгтӕм ӕмӕ йӕ бӕлвырддӕр, цӕмӕй уыцы фарстатӕ къаддӕрӕй-къаддӕр кӕной. Мӕнӕ не кой кӕнӕм. Амин, амин. Бузныг. Амин. Бузныг, абон махимӕ кӕй уыдыстут, уый тыххӕй ӕмӕ та нӕ ног фембӕлдмӕ.